Halo guys, ini adalah hasil setting karbu PWK ukuran 32 terpasang di Honda Tiger spek standar dengan noken custom dan porting inlet dan outlet. Untuk ini memakai CD Mega Pro pakai limiter ya. Untuk tarikan lumayan responsif dan langsam juga bagus. Monggo barangkali ada yang bertanya-tanya atau berminat men-settingan karbunya, silakan hubungi di komentar. Terima kasih, jangan lupa subscribe.